Na nĩ mũsyaĩĩsya mwendwa ũsu e mũthaũki namba ĩmwe David Mbuvi aũnengeleelye maũvoo tondũ mavikĩie kũkĩtĩka nthĩnĩ wa iwanza sitũ. Vala kwa yu twakĩlanĩlya na twalika nthĩnĩ wa kĩlungu kya kelĩ, vala ĩndĩ nĩkwĩte kana nĩtwĩthĩwa na aeni nthĩnĩ wa studio sitũ tũineenea ĩũlũ wa ũandĩki wa mavuku. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nũtonya ĩtha wamwĩwie, wamwona, mwakomana, kana ĩndĩ mwavikĩĩa kũkwatĩanĩa kwĩsĩla nzĩanĩ syĩ kĩvathũkanganyo. Aitũtemeleela ũĩ kwĩsĩla nthĩnĩ wa ũandĩki wa mavuku, ti ĩvuku yĩngĩ, ĩndĩ ĩvuku yĩtwa Tremendous Wonders of East Africa. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa studio sitũ, o tondũ nĩndĩ nakwatha, twĩ na aeni vala ĩndĩ kwa wĩnyivyo na ndaĩa, ngũmũkũlya ĩndĩ mwambĩĩsye na ũtũtavya masyĩtwa menyu. Twĩambĩĩsya ngalĩkonĩ ĩno. Ĩĩ, kwa masyĩtwa mwĩthukĩĩsya nĩtawa Bernard Kilonzo Mũtũnga. Ĩsyĩtwa yĩla membĩsĩ mũno mũno nĩ Kilonzo Mũtũnga. Upande wa pili, majina yako tafadhali, kwa heshima na tahadhima. Okay, majina naitwa Kenneth Njoroge Maina. Tũisyoka kwaku mũndũ wĩ Bernard Mũtũnga. We Bernard Mũtũnga nũũ na aumĩte va? Bernard Mũtũnga, kwa ĩsyĩtwa yĩla ngwenda tĩtũmĩe nĩ Kilonzo. Nũndũ mũno mũno yĩĩ nĩsĩkĩe mũno mũno kwa kwitũ. Na numĩte kaunti ya Makueni, vandũ vetawa ngalĩko ya Kathonzweni. Ĩĩ. Kwoou vau vo numĩte ngalĩko ya Kasambani. Mũndũ wĩ Bernard Mũtũnga naisye nthĩnĩ wa studio sitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ nĩwavikĩĩa kũtũkĩa na ĩvuku. Ĩvuku yĩla ĩnengete title ya Tremendous Wonders of East Africa. Ya of East Africa. Ti ya Africa, o tondũ nĩnaweta vu mbeenĩ. Nĩenda ũtũelesye mũno mũno ĩũlũ wa ĩvuku yaku. Nĩ kyaũ wesililye ũyandĩka ĩvuku ya mũthemba ta ũũ na ti ĩvuku ya Kĩswaili kana mavuku ma mũthemba ũngĩ? Nĩkĩ woonie nyamũ sya kĩthekanĩ? Ĩĩ. Mwĩthukĩĩsya, nĩenda tũneene o kĩtumi kĩla kyatumie nĩandĩke ĩvuku yĩĩ, na tũisisya mũno mũno syĩndũ ila itumaa ithyĩ ta ana youth tũ focus kũandĩka syĩndũ imwe ta ii. Saa imwe ithaa syĩ kwenda kwitũ, lakini kwĩ kĩndũ kĩtawa kĩnengo kana talent, na saa imwe tĩkĩta passion, kĩla kĩsukumaa mũndũ akatuma aandĩke syĩndũ, eka maũndũ amwe ta. Kwoou kĩla kyatumie nandĩke ĩvuku yĩĩ nĩ kĩnengo kuma kũsyawanĩ kwakwa, nĩneethaa nĩpata na nyamũ sya kĩthekanĩ. Ekana na ila ivingĩwe, na ila syĩ vu kwitũ ngũsyona ovu, ũkethĩa no ngwona tũsũni, tũsũni twa mũthemba ũsu ngwenda ũmanya syo nyamũ ii ndonya isũvĩa ata, ndonya ĩsũvĩa environment yĩĩ ata, nĩ kana for future wĩthĩe nasomethya ainawa na anene makwa. Kwĩ kĩndũ kyambĩĩie tene. Ĩĩ, wona nyamũ ũkĩw'a ũyenda ũmanya syumĩte va, syĩndũ ta isu. Ĩĩ. Na kwĩ syĩndũ syĩtawa scientific names, ila nĩ sya Kĩsũngũ. Syĩndũ imwe ta isu wethĩaa nĩngwenda imanya mũno mũno. Nũndũ new'aa nĩna mea ma kũneena na mũsũngũ si ũmwe. Ĩĩ. Kũtwesa your best subject wĩ school ya biology? Ya biology. Biology. One wamanya mwa. Na nasisya nthĩnĩ wa ĩvuku yaku nĩona ũneene ĩũlũ wa nyamũ sya kĩthekanĩ, na o tondũ twĩsĩ nthĩnĩ wa historia nĩtwĩawa kana ve ila the big five. Ila nĩ mĩnyambũ, nduya, ngoo, syĩndũ sya mũthemba. Nĩenda ũtavye ĩũlũ wa the big five nũndũ nĩona nesyo inengete ũito mũnene nthĩnĩ wa ĩvuku yaku, na mũno mũno nthĩnĩ wa cover ũndũ ũmwe na nyũnyi. Lakini kwa saa hii nĩenda tũneene ĩũlũ wa the big five. Ĩĩ. Ĩla tũneene ĩũlũ wa the big five, twĩneenea nyamũ ta syĩva? Okay, ĩla tũũneena nthĩnĩ wa big five, nĩ nyamũ itano. Na nyamũ itano nginya tũmanye itumi ila syatumie syĩtwa big five nĩ myaũ. Eka na sizes. Nũndũ twatatoisya sizes nĩsiũtũkenga. Nĩenda twĩthĩe twaatĩĩa masomo. Ĩĩ, nĩngwenda wĩthĩe nĩtwaatĩĩa kyaũ? Ĩĩ. Masomo. Kwoou itumi ila itumaa nyamũ ii syĩtwa big five, nĩ kĩtumi kya mbee nĩ kwĩtha nyamũ ii syĩthaa na kaũ mũkalĩ mũno. Na kĩndũ kya kelĩ, kũsyĩma nyamũ ii mbaka ũkaikwata kwĩ vinya. Nũkwona? Na kwĩ itumi ingĩ itatũ. Kĩtumi kya katatũ nĩ kwĩtha nyamũ ii nĩsyo itũmĩkaa nthĩnĩ wa, for example, mbesanĩ sitũ na kũndũ kwingĩ nthĩnĩ wa Africa. Nĩwona kaa itũmĩwa kwa ma stamp nthĩnĩ wa Africa. Kwoou, ona twatatoisya history ya Big Five, no nginya tũisye itumi ila nene syatumie syĩtwa Big Five. Nyamũ ii itano nĩ vamwe na elephant, nzou. Nzou. Ve kĩkoyo. Cheetah. Not cheetah. Leopard. Leopard. Yo kĩvathũkanĩo kya cheetah na leopard nĩ nyaũ? By then, ndio ndio kĩtumi kĩla kĩnene, ngenda namba kũtavya. Leopard yĩthaa na rosettes ila syĩthaa itheanĩtye vaa. Ata nziũ, ata syĩkũea. Lakini cheetah yĩ nasyo. Difference ila nene mũno, nthĩnĩ wa cheetah na leopard nĩ kuwa leopard yendaa kilomita kya 58 kilometers per hour. Lakini cheetah yendaa kilomita 120 kilometers per hour. Kwa roisya leopard is the fastest animal on earth. Nũtonya kwĩ differentiate ata wasiona, yani leopard nĩ nova na cheetah nĩ nova, nũndũ saa ingĩ langi wake nĩwendaa kũ, yani nũtasivonene. Kwa hiyo mũndũ amanya ata ĩno nĩ cheetah na ĩno nĩ leopard? Madoadoa ma cheetah nĩ different na ma leopard. Ĩĩ. Methaa me maiũ, ma cheetah methaa me maiũ mũno. Ĩĩ, na yĩthaa yĩna nini, yĩna nzang'ala mbingĩ mũno kwĩ leopard. Maũa. Na difference ĩngĩ nĩ kuwa leopard, tũtũmĩaa scientific tourism words si differentiate ya leopard na cheetah. Leopard twasya kwa Kĩsũngũ nĩ octo. Octo nĩ kũmaanisha most of the time ĩtũmĩa masaa mayo kwa kwĩkala mĩtĩnĩ. Kũkoma mĩtĩnĩ, ũthyũmũa ku mĩtĩnĩ. Ya kelĩ nĩ solidarity. Kũmaanisha nĩ nyamũ mbai na nthũku mũno. Nthũku mũno. Cheetah, not cheetah, leopard, nĩ nyamũ nthũku mũno. Ĩtwĩkaa ĩndĩ. Kitaa ũvanga yu, yakomanaa mũndũ. 5 kgs yendaa nasyo. Ai. Nũndũ ya kwĩ kũu. Ya ũvũna. No. Ya ũvũna. Ya kũũmĩsya mũno. Na ĩndĩ labda no nĩkũlye Kenneth, Kenneth ndesĩ Kĩkamba mũno, lakini no nĩmũkũlye na Kiswahili. Once you, yani mkishaandika vitabu, yeah? Saa zingine watu wanaandika vitabu na watu hawavitambui, unaona? So, mnafanyangaje ndio upate kwamba watu wamejua hiki kitabu na wamepata kukifahamu? Okay, that's a good question. Kitu tunafanyanga, unapata kuna challenges mingi sana kwa sasa, kwa sababu kitabu haikutoka, hii nakala haikutoka kitambo vile, imetoka mwezi wa 7. Sasa hii kitabu hapo ilitoka, tumeweza kupatana na watu tofauti kwa market. Sasa kama sasa tukienda market, tunaenda kupatana na, like, the institutions that tunapeleka kitabu, unapata kitabu iko na challenge ya kwanza kuwa kitabu hawajaitambua. Na wanasema kitabu ni mpya kwa soko. Sasa hiyo ilikuwa challenge kubwa sana kwa soko. Then ukienda kama hizi kama textbook center, tuko na vitabu huko, lakini bado unapata sasa market iko chini, lakini bado we are selling the book. Sasa ya tatu, ukienda bookshops, wengi wanasema about tourism, hawajaelewa sana. Ndio. Sasa hii bado inakuwa ni challenge. Sasa wao wanasema kitabu lazima shule iitishe ndo wachukue kile kitabu. Lakini bado tunang'ang'ana. Bado mnang'ang'ana, ya? So, isipokuwa mashule, kuna watu wengine pia mnapelekea vitabu, yani kama Yeah, kuna tour firms. Hizi zinadeal na tourism, wao watalii wanachukua, tunaenda kwa national parks bado, tunaenda wanachukua. Yeah, that places. Okay. Kenneth, bado nikikurejesha nyuma, iwapo msomi atachukua hiki kitabu akisome, akidurusu na pia akipitie, atafaidikaje? Ndio. Kitabu ukichukua bado ukipitie vizuri. Naam. Kwa vile we mwenyewe unataka kuelewa. Naam. Kwa hiyo lugha. Ukienda huko kutoka the local places sasa, ujue hao watu watachukua kitabu, wanaangalia tu mnyama peke yake. Yeah. Lakini hawana ule ufahamu nini huyu mnyama anafaa kufanya nini. Ama ukitembea hapa upate hii, una umuhimu gani maishani mwako? Lakini ukichukua hii nakala hata uangalie, either we ukuwe unaendelea kuangalia picha ama masomo, utafaidika hiyo kitabu kulingana na ile maandishi iko hapo. Bernard Mutunga, ndiũtũnga kwaku nũndũ wa masaa, we nĩ director itũ ya kana masaa nĩ masongete kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Information ya ĩvuku yĩĩ yaku waumisye va? Na ĩndĩ wĩsyoka ũtalĩle ĩũlũ wa the big five, nũndũ twĩ tũnatalĩla tũkasya kana ve the elephant, twasyoka twasya kana ve cheetah, na syĩndũ sya mũthemba. No wendee kũtũelesya, alafu ĩtũtavya information ya ĩvuku yĩĩ yaku, nũndũ natata kũsisya information ĩla ũtũmĩte vaa nĩ information ĩũlũ mũno, na nũtũmĩte ila tũsyĩtaa scientific names. Yeah. No ũtonye kũtavya mũsyaĩĩsya mwendwa vala information yaku ũtonya kũmĩkwata kana vala ũmyũmbanasya kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana nĩwooka na kĩndũ kya mũthemba ta kĩu. Na nĩnĩsĩ andũ aingĩ mekũlya, Kilonzo nĩwendaa ithekanĩ, akasisya ũndũ twasye mũnyambũ wĩkalaa, akamanya ĩkomaa saa syana ĩkaa ata, nũndũ nona ũnenganĩte history ya kĩla mũnyamũ, kĩla nyamũ, kũu nĩtwenda ũmanya umasya research yaku ũmĩkaa ata. Yeah, ũmĩkaa ata. Yu twĩambĩĩa vaa kwa ĩvuku yĩĩ. Nenda mũsyaĩĩsya tũeleane kana kuma ĩla twaendie sukulu, nĩtwĩw'aa ĩũlũ wa mavuku ma tourism. Na ndyamba challenge Africans atĩ mavuku aa tũsomethw'a namo kũu colleges na universities, tĩsoma mavuku aa maandĩkĩtwe nĩ mũsũngũ. Na ĩthe yakwa na inyia wakwa aindwaa sukulu, andwaa sukulu nĩngasome, nĩtethya ainawa. Kwoou noona ve vata nĩandĩke ĩvuku yĩĩ, nĩtethye ainawa. Kwĩ mũsũngũ ũya ũnũkuma kũũya mũingo, oke kũũ Kenya, a spend one month, na aisyoka kũya kwoo, na ithi akaandĩke yĩla ĩvuku. Yo nthĩnĩ wa ithyĩ na mũsũngũ, ũla wĩkalaa na nyamũ ĩno, kwoou ũla wĩna experience mingĩ nũ? No ithyĩ nũndũ nithyĩ twĩthĩĩtwe twĩkala nasyo, na nithyĩ syĩthĩĩtwe syĩkala mawĩkalonĩ maitũ. Bas, kwoou yu kwĩ thĩna ũsu, yu, ĩsu nĩ objective, the main objective is to, kĩla kyatumie nĩandĩke ĩvuku yĩĩ. Nũndũ ndikwenda tĩtũmĩe mavuku ma mũsũngũ mũno, nĩngwenda tũtũmĩe mavuku aya ma ithyĩ ta Africans. Kwoou nĩngwenda market East Africa mũno. Kwoou ndineena ndisyoka ũvu kwa Big Five, nĩngũneenea nyamũ ii itano syĩtawa Big Five. Ĩ, na twenda ngome tũkĩ nũndũ director nĩwambĩte masaa nĩ mathũku mũno. Big Five nĩ mũnyambũ, ve nzou, ve buffalo, ve rhino, cheetah ndi kwa Big Five. Cheetah yĩ kwa other carnivores. Cheetah. Ĩĩ. Kwoou leopard nĩ mo nĩyĩsĩkĩe mũno kwĩ cheetah. Kĩtumi yake nĩngũũnenga ũyuyu. Ĩĩ. Nũndũ cheetah ndamanyĩka, nũndũ cheetah ethaa e kĩtũ, tũmwĩtaa scientific name tũmwĩtaa Acinonyx jubatus. Na ethaa saa syonthe e gregarious. Gregarious nĩ nyamũ ila syĩthaa syĩ social. Yeah. Kwoou cheetah nĩ social. Ti ũndũ ũmwe na leopard. Leopard nĩ solidarity. Yeah. Yĩ kaũ. Yĩ kaũ mwingĩ mũno. Ũkona? Twineenea nthĩnĩ wa nyamũ ii syĩtawa Big Five, no ngwenda tũ brush kidogo. Nĩtũũneenea ĩũlũ wa mũnyambũ. Mũnyambũ, for example, Panthera leo. Ĩĩ, Panthera leo. Mũnyambũ nĩwĩkalaa in a family. Mũnyambũ ĩkalaa o ta andũ. Kwoou wĩthaa na family. Na wĩthaa, family ĩyo ĩthaa yĩ includĩte aka 15. That is 15 prides. 15. Prides, 15 prides. Ki tourism tũkĩtaa pride. Tũmwĩtaa pride. Kwoou ĩthaa included 15 prides na three males. Two to three males. Na ĩla mooka masyaana, syana ii syoo, kamwe kendaa kũ misbehave kwa inya, nĩkoaawa. Kwoou no mwĩthukĩĩsya no angũlye nĩkĩ population ya mĩnyambũ yĩ nthĩ mũno. Yĩsyaanĩw'a na nyamũ ila ingĩ. Ĩĩ, yĩsyaanĩw'a na nyamũ ila ingĩ. Kĩu kĩthaa kĩ kĩtumi kĩmwe. Nũndũ mamina ũseũvya mũsyĩ, syana ii syasyawa, paithaa, yĩthaa sya allowed kũ deal na Kũmate. Inya, ĩĩ, kũmate na inya. Ĩĩ, Kamina kũvĩtũkany'a mĩao vanini nĩka nĩwooawa. Vaithaa ve ũndũ ũngĩ. Kĩtumi kya kelĩ nĩ kwĩtha na nzaa. Mĩnyambũ nĩkusaa mũno mũno nũndũ wa nzaa. Ĩĩ. Nĩ ũndũ ũmwe na ĩkũlyo yĩngĩ, nĩkĩ mwĩthukĩĩsya aĩtongolya, nĩkĩ rhinos, rhinos nĩkĩ population yake ĩthaa yĩ nini? Mũno mũno white rhinos. Nũndũ rhino nĩ mĩthemba ĩlĩ. Ve black na white. White. Nĩkĩ white ĩthaa yĩ nini mũno? Na mũno mũno Kenya. Nĩkwatya vu no ũtũelesye nũndũ twĩ na ũtũĩka mwĩanĩu nthĩnĩ wa maũndũ makonetye nyamũ sya kĩthekanĩ. Kũu mũnyambũ, I mean, rhino, wĩthaa na thĩna ũmwe. Kasaũ ka, for example, ka ng'ombe kayonga. Nonaa kailetya. Nĩ kana ng'ombe ĩletye, no nginya mũka mũkũnwe. Wonaa kaitina ũu, nĩ kana ĩielekya. Kwoou yu, saa ila white rhino yendee na kwongya, wona kana kayo ke kũu nũndũ vaa ke ũvya. Ũvya ũũ nũtonyaa nini, nũtonyaa kyaũ, nũtonyaa inya. Ĩĩ, na kuma vau. Ĩĩ, na vau kwa vu, nyamũ ĩsu no ĩtonya ũkw'a. Ĩĩ, kĩndũ kya kelĩ na kĩla, kĩtumi kĩla kĩnene kĩtumaa white rhino Kenya, not Kenya, East Africa, syĩtha syĩ nini. Syĩsyaanĩw'e in number of days ila ĩkuaa ĩvu. Ĩtawa gestation period. Gestation period ya rhino nĩ 455 days. Ĩsu nĩ myaka yĩana? Ĩsu nĩ ũndũ ũmwe na 14 to 18 months. 14 to 18. 14 to 18 months. Roughly 2 years. Ĩĩ. Kwoou syĩndũ isu no nginya nĩsyo tĩsyaasya mũno mũno tũyandĩka mavuku aa. Nĩwangũlya ĩkũlyo yĩngĩ ũvoo wa nĩkaa research va. Yeah, yeah. Nĩ kana nandĩke ĩvuku yĩĩ. Yeah. Na twĩenda o mĩtũkĩ, mĩtũkĩ, mĩtũkĩ nũndũ wa masaa. Masaa. Ĩĩ, yeah. Nyie ndiendaa ũtũmĩa mitandao, nĩenda ũtũmĩa kĩndũ kĩla nĩvundĩtw'e na kwĩka research. Yeah. Kwoou mũno mũno nĩtũmĩaa field research, nditũmĩaa Google research. Kwoou nwendaa kĩthekanĩ? Nĩnendaa kĩthekanĩ, national parks syonthe, national reserves. Actually, sya Kenya mũno mũno nĩtũmĩĩte. Tanzania nĩnĩkĩte Ngorongoro Conservation Crater. Uganda ndinamba ũthi Bwindi Impenetrable, lakini Bwindi Impenetrable nĩndũmĩaa, ĩsu nĩndũmĩĩte internet. Yeah. No nĩandĩkĩte va. Okay. Na ĩndĩ nũndũ wa masaa no nĩkũlye Kenneth, naweza kuuliza waandishi, tunaonanga kwamba kwanza hapa nchi yetu hatuna waandishi wengi, maanake watu wengi wanasema kwamba kuandika haileti mkate kwa meza. So wawezaje waambia wananchi, especially wana youth, wala wako na hiyo yaitwa passion, wana passion ya kuandika vitu kama vile Kilonzo anapenda kuandika kuhusu wanyama. So wawezaje kuambia wale wanapenda kuandika lakini wanaogopa kwamba wakianza kuandika hawatapata, yani, ile pesa ambayo wanatarajia inaweza wa sustain? Waweza waambiaje? Sawa. Kwa hilo swali, ningetaka kujibu mtu, follow your dream, ufuate ndoto yako, na inakupeleka. Kuandika hii kitabu si kitu rahisi, lakini ni kitu una passion, kitu unategemea, hiki ukiandika wewe itakusaidia vipi? Au ukiangalia hayo jambo yote sasa, utapata kwamba hii kitabu, we ukianza kuandika, utapata challenges, unaambiwa huna pesa, utaweza kufika hapa, mara utaweza kufanya hivi. Ukienda kutoa hii nakala, unapata watu wenye pia wanakutolea, ni kama wana ignore, wanaona wewe huhitimu kupata hiki kitabu. Ndio. Lakini when you follow your passion, unfortunately, you will just grow up. So basically, you follow your passion. Yeah. Ndisoka ĩndĩ kwaku mũndũ wĩ Bernard. Nĩenda ũkũkũlya ĩkũlyo yĩmwe na yĩla nĩ ta ya mũthya kuma ya kelĩ. Nĩkĩ mbiti ĩwetawa kwĩthĩwa ĩmĩaa mai meũ? Nĩkwatie kwĩthĩwa na nzika sya mũthemba ũsu. Nũndũ nĩkwatie no twĩka mwĩanĩu nthĩnĩ wa ũandĩki wa mavuku maku. Yeah. Mbiti mwĩthukĩĩsya nĩngwenda ũelesya. Mbiti nĩ mĩthemba ĩtatũ. Na syĩ mĩthemba ĩtatũ, ve ĩmwe ĩtawa spotted, striped, na brunel. Kwoou syĩ itatũ, ve ĩmwe ĩsyawa kana kayo ke maeo. Within 5 minutes, ũkethĩa akakwata kavii. Nĩyoaa na ĩyaya vyũ mpaka mavĩndĩ. Kwoou kĩtumi kĩla kĩnene kĩtumaa mbiti ĩmĩa mai meũ nĩ ti mai meũ, ĩmĩaa mai meũ, ĩmĩaa mai mavw'aa ũsũũ. Lakini mekalanga with the time, mai turn to white. Maathwa nĩ sua. Ĩĩ, kana maathwa nĩ sua. Maivĩndũka maitw'ĩka white. Ĩsu nĩ calcium. Ĩĩ, nĩkĩ? Nũndũ ĩkonsumia mavĩndĩ, na mavĩndĩ makonsumia kyaũ? Methaa na kyaũ? Methaa na calcium. Makontainia calcium. Ĩĩ, kwoou nĩ kĩtumi mavĩndũkaa, makekala white. Ĩĩ, na ĩndĩ mũndũ Bernard, ũthuthyo waku nĩ wĩva kwa andũ ma mũika ala matonya ĩthĩwa mena yĩsilya yĩ ya kwenda kwambĩĩsya kũandĩka mavuku taku, nĩkwĩthĩwa nasisya nĩ ĩvuku ĩseo, nĩnaĩvĩtĩlile nayo na navikĩĩa kwĩvĩtĩla na yambendeesya mũno. Ũthuthyo waku nĩ mwaũ kwa andũ ma mũika? Andũ ma mũika nĩngũmũthuthya na kwa ndaĩa, kwa ndaĩa mwambĩthukĩĩsye, nũndũ nyie nĩsilĩte challenges nyingĩ mũno. Nĩw'o. Kũandĩka ĩvuku ti kĩndũ kya mũchezo. Nũndũ o ũndũ weew'a Kenneth ayasya, ũvĩtĩaa challenges nyingĩ mũno. Ve kĩndũ kĩtawa plagiarism. Plagiarism Kũya wĩa wa mũndũ. Nĩ kũya wĩa wa mũndũ ũngĩ. Ĩvuku yĩĩ nĩvĩtĩte maũndũ maingĩ, maũndũ asu onthe nĩvĩtĩte andũ kũkethĩa nĩmeenda kũya ĩvuku yĩĩ, lakini nũndũ nyie nĩkwatasya Ngai saa syonthe, wĩthĩa no wandetheesya. Kĩndũ kĩĩ kĩinaendeea kĩtawa plagiarism. Kwoou kĩla kĩvo, mũndũ mũika wĩ vaa, nĩngwenda kũũthuthya atĩĩ, kĩndũ kĩla kĩnini Ngai waũnenga, na woona wĩna kĩpawa, ti lazima ũketha na mbesa, lakini ona mũndũ ũtonya kũũtethya, ti lazima mũndũ ũsu aketha na mbesa, lakini ena idea, tũmwĩtaa idealistic person. Mũndũ ũsu ena idea, wĩtha wĩ capable kwĩkata kũ succeed. Na ĩndĩ o ndiũtũnga ũvu nũndũ yasya nĩ ũseo ũkethĩa ĩndĩ mũndũ nĩwavikĩĩa kwona mũnyanyae ũla wĩna ũtũĩka na ũmanyi ĩũlũ wa maũndũ makonetye ũandĩki wa mavuku. Mũndũ wĩthaa ayenda ĩvuku yaku atonya kwĩkwata va? Kana mũndũ wĩthaa ayenda ũkũvikĩa? Yeah. Mwĩthukĩĩsya nĩ mũsyaĩĩsya. Mũsyaĩĩsya. No ũtate ũkwate ĩvuku yakwa through vandũ vetawa, vaa Nairobi vandũ vetawa Textbook Center, yĩ Kijabe Street. Vau nĩvo mavuku makwa maĩ, na nũndũ me branches nyingĩ nĩnĩ supplyĩte kĩla vandũ. Bookshop sya Nairobi nĩnĩ supplyĩte, ũũ nĩwe supplier, ũũ nĩwe supply. Yeah. Na marketing. Kwoou nĩ supplyĩte mũno. Na in case ũkenda kũni contact, no nĩ ũnenge namba. No nĩ ũngenengeleelye namba, ũkamantha. Na tũisaidiana pia. Kwoou namba yakwa nĩ 0728600937. No ala pengine ĩndĩ matonya ĩthwa maenda kũmantha kwĩsĩla mitandaoni. Online. No ũlike Facebook nĩtawa Bernard Mutunga. Na no ũlike Twitter, @BernardMutunga16. Okay. Yeah. Na mũndũ akenda ũkwate ĩvuku yaku online no ekwate? Ĩĩ, mũsyaĩĩsya no ũkwate ĩvuku yakwa through online. Wathi kwa Google search tu, search Tremendous Wonders of East Africa. Nĩyo ĩvuku yakwa. Nũkwona yapia vau, Tremendous Wonders of East Africa. Na ĩndĩ nũndũ wa masaa na director witũ nĩona aminĩte na kũtũkalaata mũno, ĩndĩ nĩ ĩvuku ĩseo mũsyaĩĩsya mwendwa watata kũisisya ũtonya kũsoma na ũkeyosea ũmanyi ĩũlũ wa nyamũ syĩ kĩvathũkanganio sya kĩthekanĩ, vala ĩndĩ ĩvuku yĩu ĩminĩte kũandĩkwa ti ũngĩ ĩndĩ nĩ Bernard Mutunga. Na ĩndĩ twĩkwendea ĩvinda ĩseo ũendee kũmaandĩkĩa andũ ma mũika, na ti andũ ma mũika me oka, nũndũ ĩla waandĩka ĩvuku yĩsomawa, ona ĩkavikĩĩa kũsomwa nĩ andũ mate ma kuma vaa nthĩ ya Kenya. Na ĩndĩ, ũndũ Mary Mwinde. Mana ũndũ Kenneth waweta, nĩwaweta kĩndũ kya vata mũno asya, wĩna passion, atĩa passion yaku. Ndũkakome, onake Kilonzo nĩwaweta kana wĩna, yani wĩna kĩpawa, na lĩtũ ũkĩkalĩla nthĩ. Mbĩthĩ andũ aingĩ mekelea inengo syoo, na ũkethĩa syĩndũ mbingĩ sinathi ũndũ vaĩlĩte, na labda wĩ mwini na ndwĩsĩ, na labda wĩ mwandĩki ta Kilonzo vaa na ndwĩsĩ. Kwoou tũikaikalĩle inengo sitũ. Kwoou kethĩwa wĩna kĩnengo, kĩtũmĩe ũndũ vaĩlĩte na nũtethya andũ aingĩ. Na nĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nũndũ wa masaa vau nĩvo twavika mũthya wa kyeni kya maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Twĩũtũngĩa mbaĩ mwanya nũndũ wa kwĩyumya na kũtambany'a naitũ nthĩnĩ wa mesa ya kyeni kya maũvoo. Maũvoo ala maetwe na ĩndĩ twethĩwa nao eni nthĩnĩ wa studio sitũ. Masyĩtwa makwa nĩtawa Jimmy Wambua. Nakwa nĩtawa Mary Mwinde. Na eni maitũ. Nĩtawa Kilonzo Mutunga. Naitwa Kenneth Maina. Na ĩndĩ kuma kwitũ twĩkwendea ũsyaĩĩsya wa kwaĩla ũndũ ũmwe na kĩwĩoo kĩseo. Tiwa nesa.